Doğanın bir doğası var. Doğanın da bir dengesi var. Goriller, kuşlar. Hep birlikte mutlular. Yapma, atma, Çöpü denize atma. yapma, atma, Plastiği yere atma. yapma, atma. Sular akmasın boşuna. Bir dünya var yaşamak için. Bunların hepsi bizim için. Evet, bu yol. Bizim deyişimizde orman yolu. Biz bu yolu tüm ekip olarak çok seviyoruz. Ama artık burada ters giden bir şeyler var. Bu yolda dolaşırken muhteşem yeşilliği ve kuş sesleri artık dikkatimizi çekmiyor. Dikkatimizi çeken kenarlarda, dikenlerde, hatta ormanın içine kadar girmiş çöp yığınları dikkatimizi çekiyor. Buranın bu hale gelmesinde payı olanların nasıl bir zihniyette olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Hala bulamadık.